Чӑваш Енре юлашки вӑхӑтра сывлӑх енчен хавшакраххисен спорчӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗсӗсем вӑй илме пуҫларӗҫ. Парафест фестивальте бочча, дартс, шашка тата ытти енӗпе тупӑшрӗҫ. Бочча пӑхма ҫеҫ ҫӑмӑл вӑйӑ шутланать. Унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем чылай. Сусӑр спортсменсем ятарлӑ шурӑ мечӗк енне ытти тӗслисене переҫҫӗ. Камӑн мечӗкӗсем шуррине ҫывӑхрах пырса чарӑнаҫҫӗ, ҫав ҫӗнтерет. Канашсем ку фестивале тӑрӑшсах хатӗрленнӗ. Кашни эрнере хулари физкультурӑпа спорт комплексне ҫӳренӗ. Чулхулара, Сарӑтура ку енӗпе ӑмӑртура пулни те ҫӗнтерме пулӑшмалла. Валерий Никитин ҫакнашкал ӑмӑртусене пӗрре мар хутшӑнать. Кашни ПЦ1, ПЦ2, ПЦ3 хӑйӗн категорийӗпе выляҫ кунта. А эпир спинальниксем тата ӗнтӗ мӗн опен класпа пире урӑх категорипе лентеретпӗр эпир. Ну, конечно, ман шея та, конечно, ыратать. Ман ПЦ5 та кӗме юратчӗ-ха ӗнтӗ фактически, но эп ӗнтӗ как спинальник, спинальник. Мана пӗшкӗнтесен йывӑр, эп уже ҫӗкленсе илейместӗп, мана моя эп. Кӑҫалхи фестивале боччӑсӑр пуҫне спортӑн ытти енӗсене те кӗртнӗ. Шашка, дартс, сӗтел ҫинчи теннис, алӑ вӑйне тӗрӗслесси, джаккола тата новус, сӗтел ҫинчи вӑйӑсем. Сусӑрсем ҫак енсемпе палӑрма пултараҫҫӗ. Малтан в основном боччӑпеччӗ кунта. Малашне уже пирӗн тата джаккола, дартс пур. Халь ҫамрӑк ачасем пирӗн, взрослые эпир уже пӗлетпӗр-ха, ҫамрӑккисем пирӗн команда заниматься та ҫавсемпех уже халь иле килсе лартнӑ сӗтелсене. Ну, теннисла выляканнисем те пур. Паян даже кунта пирӗн командӑран шашкӑлла хӗрача недавно участвовать пуҫларӗ. Вӑл первый уже известно, первое место уже занял вӑл. Фестивале тӗрлӗ енлӗ вӑйӑ кӗртнине Ҫӗнӗ Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗрентекен Владимир Кириллов та ырлать. Вӑл бочча тӗл пеме, ачана хӑйне алра тытма вӗрентнине палӑртать. Бочча, но пирӗн программӑра ҫук вӑл, как школьный программӑра. Школьный программӑна кӗртсен питӗ лайӑхчӗ. Инвентарь хаклӑ теҫҫӗ, но если спонсорсем пулӑшсан, если программӑна кӗртсен тупса илме май килетех пуль ӗнтӗ. Фестивале йӗркелекенсем пысӑк ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен паянхи тӗллевӗ – сывлӑх енчен хавшакрах спортсменсене тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма майсем туса парасси. Унта кам лекме пултарнине вара республикӑри фестивальте татса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.